Hai guys, hari ini kita akan makan mie soto pakai satu telur dengan pakai apa ini namanya ilabulo guys. Jangan lupa kita akan ini ilabulo ya guys. Aku yang masak sendiri guys, dan aku ini menghibur kalian. Sebenarnya aku ada sakit, tapi aku menghibur kalian supaya subscribe aku 1 juta subscriber, dengan like juga 1 juta subscriber. Jadi kalian harus dukung aku ya, soalnya aku ini lagi ada sakit demam tinggi ya guys. Nanti aku jarang bikin konten aku jarang bikin konten soalnya aku lagi ada sakit guys. Jadi ini hari aku akan menghibur kalian. Oke, nah ini nih aku lagi ada makan. Enak banget. Oh iya guys, kalian sudah pernah makan mie soto gak sih? Kalau aku sih sudah berapa hari makan mie, tapi aku mama bilang nanti apa katanya nanti tambah sakit. Kayak apa itu, kasih botak rambutku tidak pernah tumbuh. Oke, nah ini guys, kita lanjut makan ulang ya guys. Ini aku sudah kenyang banget, tapi aku lagi mau paksa buat makan demi hibur kalian. Oh iya guys, nanti kalian nonton ya. Aku juga mau makan yang pedis-pedis. Apa ya kalian? Dukung aku ya. Nih aku makan mie. Oke, enaknya mie. Sebenarnya aku suka pakai sumpit, tapi sumpitnya tidak ada guys. Sudah terbawa banjir ya guys. Jadi aku berusaha banget bikin video buat kalian, menghibur kalian, supaya aku dapat like dan subscribe ya. Nah ini lagi ada semut sedikit sih, baru aku lagi makan ulang guys. Ya oke guys, nanti tunggu di part 2 aku. Nanti aku mau makan yang pedis-pedis ya guys. Dia dari pisang ya guys, tapi pisangnya kayak keripik-keripik ya guys. Nah ini aku lagi mau lanjut makan guys. Dadah guys.